Thöythangmani yakulo tewaisa zonmung phimani mane after life amo kaisa osangsarni belaino interesting topic osangsaro kabangku borogrogno rebirth abaga tewaisa zonmung hinmarokno manilai tonglayu je bororok science rokno strongly ke believe khlayu borokingge adeokogrogno khnawi of course no shocking jaknai haike ano hinnai are tamo kobarake sai tongka rok hinnai borokingge adeokogrogno kisa jajagya ngnai But baya brok ang norno sanani muchungu je angbu science rokno belainu maneu thiknu but je mysterious gotna rok nuksak mani abake wan sogui panu maya amai gotna rok nuksak mani no tui shakanke angbu ma wan sogu je of course no mangsa shakle tong nahi nei after life abake tewaisa jonmong hinmani meaning hinge amo haije nang tabok thangai tongmani thei thangkanke te khoroksa borokangai haino hai asaipi mani nono hinjagai tongu Tewaisa asaipiu hinmani kokrokno kabangma religion rok peito manelai tonglayu law of karma no je boror maneu borok ke sauje jodi nang tapok ni jonmo kaham samang khlai kanke next jonmo bonnang borok ngaino ma sai finai hinei Buddhist religion rok ke amai sauje je phola sakang ni jonmo hamya kam khlayu bohingke hamya kam khlaimani bagai baskang ni jonmo posongai ma sai o hinei haike boni hamya kam khlaimani sajarok no mani matongu hinei mane tabok je januar rok abake posurok osangsara tongu borok koek hajar bisipni sekango boroksi tongmani hamya kam khlaimani bagaisi posongai ma sai o hinei aborok joto hinke religion rokni mani abake borok mani lai tongmani kokrok tabok hinke himdi bayabrok sing mysterious gotna roknabu kahamke shaiman laisinai je gotna rok singno kubai kenu tewaisa jonmong hinma rokno believe khlairewu Russia ni khoroksha barai boni mangangka tetti belu bosauze after life rok kubai no real hinai tei bosakno no aboni proof hinaibu songu tangai hinge bosrai phorni simisi 120 kan language no manai tongu mane 120 kan language baike koksai mano a language rokno bo sekang ni jonmo serengmani but tabok ni jonmo bubo aborokno kaham keno moito manai tongu aborok angka English Chinese Persian Egyptian Mongolian Korean amai keno bokabangma language baikeno koksai mano aborok jotono bo sekang ni jonmo serengmani but tabok ni jonmo bo clear likeno moito manai tongko Bosimia kabangma kotor celebrity rok puitosi rebirth abaka tewaisa jonmong hinma rokno manei tongu borok bu sauje borok bu sakangni jonmoni kok rokno kaham kenu moita tongu hinei jeng theimani ullo tamo eng what happened after that abono tui jotoni se best theory abake kabangku borok rok manelai tongmani theory hinke hell and heaven theory si mane sorgo bai norok or theory ni mote hinke jeng tewaisa jonmo engnani sekang sorgo ebaka norokosi mathangnai borok maneu je jeng jotoni sagonu kaisa phola ebaka spirit tongu hinei theimani yakulo hinke a pholani kaini nu option tongu abongka sorgo ebake norok a phola boro jagao mathangnai abo depend khlainai boni live samang khlaimani uporo jodi bo kaham samang khlai ka hinke sorgo mathangnai tei hamya samang khlai ka hinke noroko mathangnai aboni bagainu jengno okra bororok sawi tongu je jodi nang motaino believe khlai ka hinke live kaham samang khlai ka hinke sorgo mathangnai hinei tei hamya kam khlai ka hinkele noroko mathangnai hinei Hells ebake norok hinke amai kaisa jaga hini songja guje je jagao phola hamya kam khlaimani bagai saja mano tei boni opposite heavens ebake sorgono hinke kaisa magical place hini chongja gei tongu je jagao belai no aram tei tongthothok engai tongu je bororok kaham samang khlayu borok hinke a magical place no ebake sorgono mannai ebake aro jagao matongnai tabok hinke baksa intelligent borokrok ebake open mind by one songnai borokrok ano songnai ningle bai kya borokno saiman ba ningle sorgo ebaka norogotu da ma thangka ba rok hinei I baya brok norni o question belaino important no tabok sugjora kebo fanusi saimaya khuje sorgo ebaka norok actually bahai abojas kaisa theory si bororok manelai tongmani theory aboni tabok sugjora kuno scientific proof kerei
Ani okok rokno khnawi baksa baksa borok rok ofcourse no shokung jaknai. But baya brok omono kaisa spiritual knowledge ebake the mysterious knowledge. Afterlife ebake tewaisa jonmongo hinma rokno tiyei kabangma scientific theory rokbo tongo. Abo rokno open mind by bujiwi naikanke belai interesting si. But baya brok narno tini ang abo rokno shaikana reglar. Bas kangni video put tongo dena kere abono shaporo kahamke shaikana resiwano. Tei norok tolao comment klaisadi norokle rebirth ebake tewaisa jonmongo hinma rokno believe the khalai. Hambai baya brokno aneo video no paithak joranai tongmani bagai norok salbrom no omai scientific te educational video naina ni muchu kanke aneo channel no subscribe klairidi video no like klaidi te aneo video no joto ti prashan orobu share klairidi norok no belai kenu hambai.